Velvet, velvet, velvet. Ini yang satu lagi. Nih. Is batuk. Is batuk. Anak gadis batuknya gitu. Di. Batuk, kamu teh batuk. Gitu batuknya. Iya. Batuk. Mana batuknya? Gimana batuknya? Gitu ya. Waktu ayah kecil, ayah belajar bermain harp. Dan itu masih ada di ruang musik ayah. Ayah belajar menggunakan. Saat ayah besar, Mana batuknya? Batuknya mana? Di? Batuk. Aduh baru girsang batuk. Aduh batuk So dia. mainin. Makanya jangan dalam-dalam. Batuknya. Gitu. Batuk kan? Syukurin. Kamu batuk ya, kamu batuknya dibikin-bikin sih. baik darinya. Itulah sebabnya kau benci padanya. Bisa nggak masukinnya? Kebencian itu tidak baik. Batuk. Jadi batuk, makanya jangan begitu. Menjadi hasrat. Jika kau belajar menyanyi dengan tulus dan penuh asa bersama kawan, saya ini yakin kau pasti akan menyanyi lebih baik darinya nanti. Is, Is. Dan kalau kau tulus, itu akan terjadi. emang enak.